Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode li welcome sādalei. Ajali ithumna special sālāk kahaiya kala exclusive interview akha yangngarumshit khavai sāsei. Ithumna theicha Tangkhul Naga Long wui president election hi nganailāk eina leidalei. Hiwui alungli candidate matina shakchangda ot sāngarokdalei. Ithumna iwui talk show hili candidate khaniwui nganā khangarum samphanghaira. Ajala iwui special guest sāda rāngarummidalei candidate akha, Kuira S.A. Ramnganing. Ala ajawui election hili contest sākhavai da prepare sākazak kazatdalei. Awui kashok kazang kala ana vision, awui objective khi mamei leilikhala kaji ithum chānphai sāngarumkhavai sāra. Kala aja episode hiwui mangā eina ithumna kachungkha theikhuida, machālāk eina vote sangkida khaleibingna decision making li athum mathāmeida decision khuilaga sangkapai samphangra kaji shitkasang kachihān leidalei. And arui ina iwui guest li welcome sākhuida ithum katonga chānphai hi yangngarumkhavai sāsei. Rimeikapta, Kuira S.A. Ramnganing, nali kachungkha ningshiya, nawui kasaka atam kachungkha leisālala, yaruiwui vangda nana atam kashok show hili rāzangmi vang kachungkha ningshiya, kala ringphai. Iniwui chānphai hi marum mamda zatkhavai sāsei. Rimeikapta yaruina theikhangaibing hi ina khangahānngaidalei. Khamataiya akhanava, yes, nana Tangkhul Naga Wungnao Long wui president sālaga kupchang khaleoda, Tangkhul Naga Long wui president sāra da nana shokda khalei hi, hi objective hi khi ningrin leida nana hi sākhangaikhala kaji chi yaruina kha theingailei, nana kha share sāmilu. Okay, Tao Sorinthan, ningshi hithāda atam khamiwui vang. Aja okathuina khangacheiwui alung hili media wui role hi haklāk eina leidalei. Kajiya mavākashung, maungkashung khalei atam chitharanli hiwui through eina kashi kaphāla shāngarumda theikhangarum chiwui alungli ramrei kasang hakasang individual akhali mold sākhamiwui responsibilities hi thāda media wui ethics hi mathālāk eina ngāklaga khami atam tharanli ithumwui society hi, societal perspective eina individual einala katongawui eina khayang atam tharanli hi media wui role hi chuilāk eina lei kaji hi shānkakhui ngasoda hikathāwui atam thāda create sālaga, ngatei ngateidali thāda mida khalei atam hiwui vang ningshikho, kala i akha sāda nawui team li ningkashi kachungkha midalei kaji hāngngai. Wungnao Long wui president hi zingkum kathum sāhaira. Chiwui mangāli phungvu sāda zingkum kathum. Altogether zingkum tharuk hi Tangkhul Naga Wungnao Long li service mihaira. Hiwui alung hili ina zingkum tharuk Tangkhul Naga Long li ngarumda, kala CSOs ngatei ngateidali ngarumda, ot sāngarumrā kahaiwui alung hili iwui ningli kapenna tarākha samphanga, makapenna tarākha samphangdalei. Okay. Kha hi ina machuklaga thākha, ina sākha hi sākapai leirali, kala hi sāngai kajiva athishurda ina machuklaga number one sāda, ithumwui alung hili Tangkhul Naga Long hi asham mala thāda hāngrā sāki, kha rimeithuida ina hāngkhangai pava. Ithumwuili zatda khalei shongza kaji atam hitharan hili inclusive hi kathāda sāpaimeira khala kaji khamataiya tongzatli. Okay. Chikha Tangkhul Naga Long akha sāda ana umbrella body chiwui structure chiwui azing chili leida khalei kaji atam tharanli stakeholders hi tarākha lei. Hili involve sāngarumda khalei chang. Not only Tangkhul Naga Long maningla, Tangkhul Naga Long hili phungvunao sāhaowa jihaoda chibing china Tangkhul ahuwui khikha maningmana. Hili like TKS, Shanao Long, Wungnao Long, kala Longphang matida leifui. Hili sāpai aruiwui leida khalei khi do, churches bingwui ngatei ngateida ithum denomination ngatei ngateida leida khalei hili. Hibing hiwuila, Tangkhul Naga Long wui decision making body li athum mazangsai jilala. Okay. Sub committee naova kasemhailaga, atam atamwui, yang issues shokda khalei lapai, maningsālala, ring khangarumwui alung hili athumwui input chila darkar sāhaida khuida. Kala hi kakhui hina maram sālaga, akhama ithumwui phungvu chānkhangazekli la chiwui findings china hili khuirāra, number one. Number two, china maram sālaga ithumwui Longshimlila, ara, hiwui ningkachāng hina, yaruiwui ningkachāng hina, shanaobingwui hina, youths bingwui hina, khanuithotbing hina, katamnaowui hina, scholars bingwui hina, politician bingwui hina, church leaders bingwui hina kajipa chi kazemkhuilaga hina ashama ithumwui legislative assembly jihaora to jong. Jiakha ithumwui longshim kapam hili ithumna khuirālaga chilila ithum tuitap kakhui atam tharanli hi inclusive sāmeikharei. Kala hina hiwui voice out kasā atam tharanli nala ila katonga chi zanglaga rip sāda zangvākapai lei kaji hina khamataiya kasā lei. Number one. Number two, Tangkhul Naga Long leida khalei hi ina katheiliva case wui mang khalei thei. Judiciary mangli emphasize sālaga kapam thei. Maram naram lapai, iram lapai, aram lapai leida khalei katong hi phāhaira, hi sāvāngai, hi thāsei kaji pai maningla, nawui problem chi case rāthāsang, because akha rākā, akhana rākā, rākāda ithumwui leida khalei system hili khayang atam tharanli case mang hi zatkhavaiwui long semkākahai thāda thi. Longphangla chi papam. Kha Tangkhul Naga Long da semda leida khalei saikora hiva only chiwui vang mang maningmana da khui. Apong katongali mikyan akha eina yangkhami, changta khangarum kaji hi awui role and responsibilities akhana da khui. Okay. Maramva Tangkhul Naga Longwui president kaji hi mishan kharena da. Tangkhul ahupuwuili ali number one da. Census li pass sālala, nemla. Chaokada hipa hina makhokmilaga, ngacham thamaina yangsang khamiwui alung chili thānkhami kajipa hiva darkar sāmeida da iwui ningli. Okay. Hi khuida lei. Okay. Number two, number three. Number three hina khikhala kaji atam tharanli ithum economy point of view einali ithum machukki kaji darkar sāya da khui. Like, for example, shimlak shimlakli, zingkum zingkumli lupā 500 shāshāda ithumwui workshop shingshai hi ngashaida leila. Chili rely sālaga okathuiya organization akha sāda leida lei da. Okay. Chang, chieina hipa hiva khayang atam tharanli, naramna kala iramna miakha khaksui kapai thāda thei. Mamiakha paki, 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 tiu, tiu eina vālaga zatda khalei shongza khangkhui thāda thei. Thuikahaiya phungvu phungvā kayākha kokmikahai, wave sāmikahai chang, hithāla tarākha leida lei. Mirin background khamathāda rākazangbingva phāhaira dala. Chi maningla, kateokha, mayarwui kachigatna da, rāchigat mang mada hilila, sāmiman kajipa chiva ithum reciprocate kasāva darkar sāi jila maningmana chang. Chaokada, ina machuklaga hipa hi ithumwui sustainability project akha singkakāva darkar sāmeida. Sustain kasā project jiakha ithumna, like, aruiwui NGOs thāda chang, kasingsi jipava maningla, ithumwuili thāda chālāk eina block naola teomeida leida lei, hili ithumwui apong matengteida leila, shimnao mang chila sākālagala, chili thāda depend sālagala leipai jina. Laga chiwui akhum kakhane sāda, khakhali ngashaida khalei shingshaipa hinala, chithāda amount chi, huge amount eina matāktala chang, kasār kafa eina phoklaga aya arui pharāda khaleiya nao chili mishan sāda lupā 5 mangla ngashaisa, 10 mangla ngashaisa jila. Chithākha kajipa chi mi kashapwui pangshap lei jila. Anytime maningla. Chi maningakha achiwui mi nganing kachit sāhaira. Khuitākha skip sāhaira hi, mazangthura jila. Khiwui eina shingshai chi maningda makazang mangvaila. Laga people's wui inclusiveness kaji hi ithumwui alungliva chi vāthaira da. Maningla chang, khamiyapa mang china thāda sāra jiakhava, makhamiyapa mamikharar ipalila sāzi, sākazi lei jina. Chaokada ina hi machuklaga aruiwui points kathum hi, okay, hi khamataiya kasāda leida lei. Okay. Chiwui vang eina hithāda. Okay. Thāda iwui objective chi chang, hi thāda sāngasakngai kaji chi. Okay. Sāngai kaji chi. Ningshi ojā, nawui theikhavā, ithumli maisai share sākahai chi point mang machila chila elaborate sālaga ithumli yarui yangda khaleibingli phaptāngasakkhai chiwui vang ningshi. Kakhane sāda ina ara, yes, nana plan akha khanila hāngngaira nawui objective bing chi. Kha ithum matailāk eina yarui sāla khanuithotbingna, athang nana hāngkahai thāda Tangkhul Naga Long hi judiciary mangli emphasize sākahai chi theilaga ithumna Tangkhul Naga Long hi haksung reisang sākhangaiwui ningchuk eina ithum kachungkha lei. Chieina ara nana Varena mayāmida or ithum Tangkhulnaona leishida nali president pam hi nali chikāmiakha, nana chiwui pamkhongli kāpamakhava, nawui vision, TNL hi kathāda or Tangkhul ahuva hili as a president nawui vision hi kathāda leilaga zatvāngaikhala kajila yarui kha theingai. Matailāk eina vote sangkida khaleibing china chiwui athishurda athum decision making hili ngachonra kajila wida nawui vision hi kha share sāmilu kajila poda lei. Okay. Tangkhul Naga Long kaji hi maleisāmana. Leihā leiret chiwui athishurda ngatei ngateida okthui zatngaroksai. Kha awo ayibing chili Varivarāwui lukhamashan leikashi china ngayurmida kasat khami chiwui vang eina, aja Tangkhul Naga Longda rākashung, ridava mingpho nomenclature hi maron maronda shinmamān, thāda ngachei mamānda kharāna jila maningla. Example thāda education front da leikasāwui eina aja Tangkhul Naga Longda rāi jila. Tangkhul Naga Long kaji hina nalila ilila saikora hili khalen thāda, chang, khailen thāda, rākāngarumlaga china umbrella athang hāngkahai thāda shatin chiwui khayi chili okthui khangasak thāda china binding sāmilaga ithumli okthui khangasakna jila. Ara, hina maram sālaga zatvāki kajiwui shongza ngakhuida khalei hili ithum Tangkhul kaji atam tharanli, community tarākhali ithum boundary hi, athari hi share sālaga leidalei jila. Ithumna thei, ajakum meiwui eina shokda khalei, otshot lāshot katonga theidalei, hi khiwuida, ngaleiwui raina jila. Ngaleiwui issue di. Iramna, iyurna zatda khalei shongza hila ngaleiwui dala. Athumshila ngaleiwuina. Ngaleiwui saramna. Kathuthum pāngarumda khalei ngaleiwuina jila. Ara iramna chukmajuki kaji khamataiya hi khikhala kaji atam tharanliva, example, ina set akha sāki chang. Ngarā lui vādalei jose. Ina atung hili pamdalei. Nana azing hili pam. Akhapa china azing hili pam jila. Tangkhul akha sāda iramna atung hili pamdalei jila. Atung hi nawui luina jao. Lui khavā mi akha sālaga awui tangkui chi satte. Chu kan atamli ngarā changlala sappe. Luishao atamlila sappe, khamao atamlila sappe ji. Inch avava saplaga rāi jila. Zingkum tharā kakāliva nawui rākhong chi sapphuihaowa jila. Hi homkam eina, aruila chi policy chi sāda khaleina jila. Kachikathā kaikha nawui yāmguili rāzanghaira. Kachikathā kaikha chi rādalei jila. Laga khamataiya akhapanava, iramva phāhaira kajila maleimana. As, thālala chung, nawui chi chithāda, hina phāmeira da, hithāshila kajipa hi malei, positive criticism maleila iram. Thaomei shālaga khuiyon mang phāzatlaga kapam thāda. Athum ramva plan hi zingkum phangā tharā mamangli semkahaina. Laga rākashungda. Ishipava rākashokshok chili thāda ngaroklaga, chang, defensive mode eina thāda pamda khaleila. Aggressor akha sālaga ishi mavālāk chila. Chang. Chaoda achiwui shongza hina khamataiya akha sālaga leidalei. Ngalei kajipa hiva ithum mamalaipaimana. Chang. Ngalei maleikha nala maleiluimana. Yongzatda vānao thāna. Akhama rā chili vāpura, khanaoda rā chili vāpura. Hi khamataiya akha ngasādalei. Kala khamataiyapanava, china akha ngasāra, ngalei china. Kakhane sāda, ithum alungli leishi leishat, khangayam makhaleiya okthot mirinli thāda kapam thāda thei. Chang, nana kasāli, ana kasāli, leishi khangarok alungli, katom ngairaroi eina katom khangarok chi maleithura jina. Hi maram khangateina maningmana. Ina athang haophokli kahāng thāda. Na eina i case sādalei. Na eina a sāi, a eina a sā. Ram eina ram, khongnai eina khongnai, luishai eina luishai sākhangarok hina maram sālaga, ithumwuili chinala leikashi, khangayāng, khangapat chiva leihaomeida kaji chi iva machutdalei. Yang iwui theikakhui. Kala hi Tangkhul Naga Long akha sāda awui judiciary body ngateida leidalei phai, hili executive na vāzang khavaiwui mathaolu maleimana chang. Kha thālala, kaphā sākhami kajipa chiliva responsible person akha sāda chipa chi riyanna lamaya. Chang. Thākha, ningai sāngarokta nawuili nana kakashunga, khito documents hi kayākha leisālapai, maleisālapai chang. Kha na eina iwui alungli, ese, kaphā sākhuida ithum mangā zatvāki kaji, future vāki kaji, nawui, nara, nazā kala nawui naongarābingna okthuivāki kajili ithum mashit khamano akhawui alungli okthui khangarum chi kadarkar sāmeida. Thākha hiwui role model hi kapam khuira, mishan khare akha sāda hi thānlaga, hina makhokluka ithum changda khangarum chiva darkar sāi da iva khui. Okay. Chi maningakhava, aja iram shongza hi, hithāda vāmamān, vāmamānhaiakha, atona atowui laa sā, azingna azingwui laa sā, zingshona zingshowui sā, da sakhali khokharum laa sā chieina, cho haokaphok laa hi 301 sāsa kaji atam tharanli, nashina nashi tune eina sā, ina iwui sāda, sāvāsi kaja, ringkhangarumwui tekhamatei ringkaphā chingri kahai khi leikhala jila. Maleithura jila. Chiwui vang eina hi katonga chili hom kazem khuilaga, rākakharup chieina ngasoda ithum khokkha yangkasāda mui khavā chi akhana. Okay. Number two. Number three, ithumna thei, Ithumwui alung hili, khi to aruiwui Armed Forces Special Power Act. Ajakum longnaobingna makhoklaga kasā hili, i Wungnao Long President akha sāda, ngalei issue la zanghaoda, Wungnao Long President akha sāda nana convener sālu da ina convener sālaga, sipaiwui kapamwui maramlila tarākha ithum shongza zathaira. Tarākhala zatthuihaira. Kaikhavāwuila leifida lei. Thākha hi ngaleiwui issue maningla, ngaleiwui issue lāk kho. Chang, hikathā hili ithum yangra. Ithumna yurwui shongza ngakhuida zatda khaleiya khararnaobing, kathānabing, yang athum chili honlaga mapampaimara di. Ana khuiungrara sāra da aphei shireilaga, yang mapampaimana. Ithumna sāran chi sāra, athumna sāran sāra. Right. Church wui kathānabingna ichichāwui responsible, yang shared responsibility chi shoulder sālaga kazat atam tharanli, atazan chi rāngarumki da. Nawui shongzana ngatei, iwuina ngatei chi manda. Atazan vākasānri shiwui. Nima, chaokada hi khamataiya khangasāhaira. Okay. Number three. Hiwui Zingsho shongwui eina, Wangli Namli vakwui eina, truck load eina shokda lei chila nima jo. Hiwui revenue chi khipāna khuili to? Makhuimada. Mayangnaona, arombashina khuiserda leilaga va. Thākha hiwui, ithumwui, leilonwui policy va chila akhava khalei darkar sāmeida. Economic policy va chila darkar sāmeida. Kathāda capture sārakhala, kathāda ithum khi kasā chikhala kajiva chi. Ashi matheng kahaiwui thili. Thengthut kahaiya, har maleilui kaja apam chili, vāsemlaga khipā rāuki kaji. Tourism potential leilāk eina leida khalei apam tarākha leida lei. Arui chama chang. Chikha leiwui shongla, khangateiwui shongla. Hikathā hipa hila teomeikha yanglaga, kala mahailāk eina chila iwuili, ili hānglu chikha, ithumwui atharili leida khalei hila, forest produces lapai, khangatei khangatei lapai, tarākha shokda khalei chila. Ainna khamayā ot maningla. Hibing hili ithumna chālāk eina arui atam hitharanli mahuinaranglaga, mathengranglakha, chālāk eina ithumna shichinkhuilaga zatvā khavaiwui, ithumli kuingatok akha zanglaga chi policy va chiva leiphalungra, kala chi ithumna singkhuiphalungra chi chi khamataiya. Da chithāda iwui vision chi. Ina katonga sāshaplapai, masāshaplapai ja. Kha iwui ningli sākhangai, chiwui zeal, chiwui enthusiasm va chi, chi khalei chiva athishurda ina chithāda sāngai. Chila thāda share sāngai. Okay. Ningshi ojā, as nana arui share sākahaibing chi very interesting. Kala hibing hi mathālāk eina implement sāshapsi chiva ithum Tangkhul hili khangachei khak kava khuirāra da. Chihān leilākda lei. Yes, arui nana hāngkahai chili ina theikhui akha khikhala jiakha na khanuithot akha sāda, nawui zeal, nawui passion, nawui commitment leida lei chi feel sāngasak china, nawui arui vision bing chila, it's out of the box, tharlāk hānglu jiakha aja rāshungdawui eina yangkhava. Eina ara, mi kaikhana question sāda lei khikhala jiakhava, ya, ithum Tangkhul Naga Long mang machila CSOs bingwui hi leadership stability hi teokha vātei, matailāk eina TNL hili leadership stability kha vātei da hānga. Chieina stable sāmeikhavai hi under your leadership kathāda khi steps khuilaga stable sāshap ngasakrala kala, kha, SA Ramning hiva nganuina fa chithaiwo, ana Tangkhul mission khare sāki kaji hiva masārarki kaji eina, ana Tangkhulnaoli lead sāshaplākrala, Tangkhulnao katongawui vang na machukmida sāshaplākrala kaji mi kaina question sāda leiwa. Chieina arui nana kahāng thāda, ya, khanuithotwui zeal, passion chi kaikhana thāda, kathā kathā issue TNL li chān machānmeida chi leida lei. Chieina nawui, under your leadership, TNL hi kathāda stable sālāk kahaiya leader akhawui alungli steer sāvāshap, sāvāpaira do, kathāda sāvāngai do chila kha theingai, kha share sāmi. Tao Sorintan, iramwui zatkhanā akhali. I hi arui zingkum 47na. Okay. Still ilila arui hila anaoshinaona da khui. I zingkum 70 kahailala, ishāva eina ishāvā. Ishāvā ngarābing, khararnaobing leiakha, chinala ili aruila naoshinaona da khuira. Right. Chi ithumwui kuingatokli chithāda, lingsanglaga khalei thāda thei, chi khuishok phalungra. Zingkum 18 kahaiakhava, khangachaina, a hi, khi do ithumwui electoral college na. Maningla ithumwui khikha eina yangakha. Maningla chong. Ara ina hāngkhangai pava, awunga kasāda zangpai, mazangpaimana kajipa hiva rihen chili ngarakzakda leira. Okay. Chiwui vang eina scrutiny chi fulfill kasāna. Mazangpaisi kaji, mazangpaimana da, aya scrutiny kasāli iwui chi disqualified sāhaira chila. Okay. China hāngda khalei pava, awunga lapai, ma awunga lapai. Awui criteria leida leila. Chi fulfill sālaga any person. Ishi question ngateida rāra da pamsā jine, ji ji. Okay. Da ara, next link, hana aruiva hi, nawui leadership stability va hi, hiva na khang, okay, khang yaora. Ara hina, Tangkhul Naga Longli pamda khalei hi. Kashatli kapam. Lenghui fupilaga, lenghui hampilaga kapam de, Tangkhul Naga Long hi. Maram khiwui eina, judiciary eina, executive, legislature, kathum hi mapunpaina. Khangachai. Right. Awui power and function ngatei ngatei. Ya. Ara chi Tangkhul Naga Long hi khina khala kaja atam tharan ina machuklaga, executive eina judiciary hi ngarum kaji thāda thei. Mangarummana, khangarumma. Practically va mangarummana. Kha understanding eina khangarum thāda thei. Yang, jiakha Chief Justice eina haophoklaga Justice taida khalei, da khalei katonga hi khipāna nominate sā, mishan khare akha sāda ina thānlaga, ina kapangsang. Ta. Ning kathar, makathar, kajipa jiva, matai jipa ji akhana yang, chi ichichāna phungra chiwui cruise, chiwui saman jiva. Kha achima shongza zatda khalei atam hitharan hili. Cho, karot bingna sāki kaji sāhaira kuphaira. Khak tahaira, nima degree miki kaji mihaira, kuphaira chaose. Makhayuipa china mapenthumada rāluiakha president akha sāda, mishan khare akha sāda, ina tara shaki mitāluipai jina. Chi provision lei jila. Chieina KSC wui involvement pa hi. Khuishokra jiakha kakta khuishoko. Kasingpa china shukta singhaiakha stability kajipa hi chili rāra. Chi maningakhava thāda theihaowa jila. Kapangpa china kapangsangda, da iwui seiva kateokha mazangmana da mangpaila. Chang, record pa arui, I mean, file akha pampamlaga president li ngathor ngazin sākharing thāda vārim pamlaga, rengsang rengta sālaga, samphang zatda khalei chiva maleimana da mangpai. This is undeniable fact. Yang, hipa hi, kapi kapai tui maningla se. Chaokada aruiwui, tacham taramaina. Chang, tacham taramaina, term hi, awui angsut chi mungla thāda tahai, tahai chi, hina khamataiya khangasat lei di. Okay. Chaokada hipa hiva, mashungri kaina, ithum zatpasei jiakhava, nana sāran chi hina, nana sāran chi hina, nana sāran chi hina da. Ichichāwui area of operation pa chi, ngatei ngateida haimilaga intrude masāngarokla, okay, encroach masāngarokla zatdakha, chili iva teomeikha stability kajipa chi marālapai da i thei. Okay. Ningshire, ojā nawui theikhava, arui chiwui question chili share sākhami chi. Yes, pragmatic sālāk kahaiya vision sālei nawui arui theikhava chi. Athumna teomeikha hāngula. Arui nana awunga sāda, Tangkhul Naga Longwui president kasā chili, kaikha ngulong eina leida khalei thāda thei, and then propaganda sādala shichinda khalei thādala theilei, chieina chi nawui eina shākhangai, yes, athumna really mazangthukida, hi masāpaimara kaji mazangthukida, kala achina scrutiny li pass sālaga zatda khaleina, which means you are eligible. Yeah. Arui. Kha yaruina, arui ngazekda khalei hinava, awunga sāda, sāda khalei hi masākhava, phāmeiki jihaida kajiwui na, athumna masāpai phalungmi chi mahāngda leimana. Chieina hiwui merits and demerits kathāda leilākla chi nawui eina theingai, akhanava, nana TNL president sālaga kha akha awungala sā jiakhava, kathāda function kasā hili overlapping la leidika. Yeah, yeah, yeah. And then your fellow awungabing eina, makachāki khalei kha kathāda sānikhala kaji hila, overlap kasāwui chungkha hāngda leiya, chieina hi nawui, kathāda nana defend sāngai, kathāda clarify sāngai yaruili. Khali ungaiakha i hi mishan kharing, iramwui chang. Okay. Tangkhul Naga Longli rāakha president, china mishan kharingna jila. Chi ithum chithāda shanna jila, maningma. Arui ina hāngkhangai pava, Tangkhul Naga Longwui chuimeikap kaji mapham chili, wungnao akhana mishan khare akha sāda kakapam kajiwui khayā hi maleilākmana jina. Tangkhul Naga iramli, iramwui level li ungphasina. Iwui ruichumnao akhana Tangkhul Naga Longli rālaga chili, chowki chili rāpamlaga rākapam, i chili khikhala question masāmana. Kha chipa china mishan khare da chowkili kapam kajipaliva sāpaishi kaji wungnao akhana. Kala hangapamli leida khalei pipa, no? Shongfa leila, nina, wungnao tarākha leifui jila. Chibing china kakapam china khayāla kameisei da iva phaninga. Kha hi Awungnao eina ithumwui leida khalei awungnao jiakha pipali khangko chang, shangshangwui khararbing. Kala awunga zangda, chibing chieina yarui chi ngateiphungwui kaji classification chi thāda ina kakhai maningko, distinguish kasāpa maningmana chang. Okay. Kha, nana kakapam eina ina kakapam chi langrai chai. Hili, hi A B C chi mangvāluimana. Yang, hili mipa chiwui vision china clarity leilaga, mathālāk eina yaruili order mathāngai leida kangthākha, nana sālapai, ina sālapai, ina sālapai. Ngaraichai sāmana. Eina hili, yes, nana arui hānghaira. Awunga iramwuila awunga ina sā. Tangkhul Naga Longwuila ina president sā jiakha, chipa chi kathāra khala da kahāng chi, chi khamashunga question. I akha sāda, ili kapang kashi chi ili chiva masāmara. Yang, hiwuili ina sā, hiwuili sā majimara, kajila, nima. Kha ina miran chiva chonthang eina already, thāda, khikha athishurda ithumna mira. Okay. Chiva athishurda ayāwui scrutiny kasā hila thāda fulfill kasāna, kaji kasāna va. Oh. Ma. Okay. Chieina ina athang chithat kaya khalei thili. Nganuinaiya. Hithai jiva ye. Pingpang shepda leilaga, mapi mapamlala, tarali zangsa, thingrong kāsa, yang, kashatli nganingsa jilala, zat kasheppa pa china masākha. Atun lamda kaya atam tharanli sānaorala jila. Ma, khararnao akha sāda, kakhang, yang, chuk machu kazakzak kaji kathāwui perseverance khaleipa chiva leimei sālapai. Thangmet lapai, asak apat lapai, tui matui lapai, chānhan lāhan lapai, zatki kaji, sheba mikida leida khalei saikora hiva. Narare nang nui chi mangvāli. Mipa chiwui tungli khaleina da. Ithumna azakli yanglaga, kala awui background chili yanglaga, awui shanvai chonvai chili yanglaga, yang chili measure masāpaimana wa hiva. Hili khanganui lumlingna. Athangwui hāngda khalei, Tangkhul Naga Long riyanva athishurda, zingkum 24 kaikhava tong eligible na. Thākha, eina nganuinai jiakha, thākha zingkum 50 kasai khaoso. Okay. Thākha ila masāpaimada lumlingna. Okay. Mashungaira. Arui chi, Tangkhul Naga Long riyan kasem hilila, 40 kaikha eligible sāi jihaokida thākha, 40 kaikha jihaopam ni thura. Chikahaina. Yes, nana, nawui theikhavā theikhui share sāmikahai chi, chungkha ningshi. Ringphai yarui, arui doubts leida khaleibing clarify sāmimanaira da shitsanga. Arui hili, ya, one on one interaction hili advantage khuilaga yaruina ngazekda khalei. Of course, nawui vangla clarify sāmikhavai, kala yaruina ngazekda khalei khamashung makashungla theipaimikhavai hi. Matailāk eina ara yaruina, nana Tangkhul Naga Wungnao Long president sāda leilagawui allegations and accusations kha leida lei. Hipa hi teokha clarify sāmingasakngai. Okay. Matailāk eina, arui, nana president sāda leilaga hi, akhana, Tangkhul Naga Wungnao Long eina, chatyur khangatei akha, hiwui relation hi. Arui Meitei community eina relationship hi, example sāda, cultural exchange program da akha organize sākida kasāwui. Yeah. Kala, arui Meiteiwui MP pa, Sanachao pa, and then CM li ngashiklaga, athumna nali sponsor sālaga, nali, lan eina, yeah, nali nganaoda, or nali, yes, no activity li khikha sālaga, na rāngasaka chiwui allegations, accusations kha leida lei. Aja election chila chi propaganda zangda lei. Okay, okay. Na hi, miyur kateiwui candidate na kaji kaikhanala chithāla hāngda lei ko propaganda hi. Chieina kayākha mashung, kayākha ngui kaji hi katei kateiwui eina, khi nganā sāhaora, right person na leida lei. Chiwui chi clarify sāmikhavai, kala, of course, khamashung makhamashung chi kathā, program chila exchange sāsi ithumli khi sākazā leila, leihaokhala kaji, nawui shong eina teokha hāngsai kaikhana, chithā chi masāmi phungmana kaji lei jina. Kala, MP eina CM hina nali sponsor kasāwui allegations leida khalei hi, teokha na hi maramli kha share sāmilu. Hiwui maram hi chang. Thāda ina mavāranglakha ina akha hāngke. Thingronglala chuimeithui kajipa chili masila chungmeida phansi kaji akha leida chang. Ina theikhuili aja candidate kasāwui ngachaili. Position hi ina mathāmeithuida chi kasāna da allegation chi khamina. Okay. Accuse kasāna da hāngngai. Okay. Ina hāngke. Jishu Khrista ithumli ngatangkhamiya li masā, okathuina morei chiphunda rānganing i hi khipāda. Pus, tarākha leira. Sorry. makakashung khavāt tarākha leira. Kasālapai, makasālapai. Kato, day one, iwui candidature hi announce sākahaiwui eina haophoklaga aja rāshungda. One after another. Okay. Aja akha shok, akhama akha shok, khanaothang akha shok. Thāda, mangasāmla thāda shokda khalei. Yo, ina, okathui hili i rāpharālaga, yang, ili Tangkhulna, ruchumnaobingna,